Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Къарачай-малкъар халкъда аты айтылгъан белгили джырчыланы бири Къочхарланы Къасботну Багъыр улуну айтыргъа боллукъду. Ол миллетни джашауну юсюнден, аны къысыб тургъан артыкълыкъны ангылата, халкъына кёб заманны джырлаб тургъанды. Ай медет, революциягъа дери Багъыр улуну джырлары джазылмагъаны себебли, аланы бир къаууму къуругъандыла. Бирсилери уа халкъны аууз творчествосунда къатышхандыла. Къочхар улунукъула болмагъанлай, аны аты бла джырланыб тургъан халкъ джырла да тюбейдиле. Сёз ючюн, «Джандар», «Баракъ», «Капалау». Джырчыны кесини аты бла уа «Айран тёгюлсе, джугъусу къалыр» дегенча бир азыракъ заты сакъланнганды. Къочхарланы Къасбот 1834-чю джыл Учкуланда джарлы эллини юйдегисинде туугъанды. Учкулан Къалтурну Къасботну Аппаны туугъан эллериди. Ол керти да тамам ариу джерлени бириди. Минги таудан узакъ болмай, тамаша мийик тауланы тюблеринде, Кёк Къобанны бойнунда орналгъанды. Кюнню тюбю джерни башы. Дунияда ариулукъну сейир джурту Учкулан. Джулдузлагъа тие-тие тауларынг, джюрегингде джырлап келген Кёк Къобан. Эки джанынг тизгин-тизгин тиреле, ой, тиреле. Кёз алдарча ариу-ариу бёлюнюп, бийчелликле, ташхунала, тёбеле, урунууну ёмюр ызы кёрюнюп. Къалай тазад ёзенини хауасы, артыкъсыз да нарат ийис тау эртден. Бютюн сейир Махар тауну гарасы, ауругъанны ёмюрлюкге сау этген. Мен да сени тыбырынгда туугъанма, киндигими ахлуларым кесгенле. Сууум бла санларымы джуугъанла, чынг тёрюнгде эрке болуп ёсгенме. Учкуланны анам кибик кёреме, туугъанлы да балсытама мен аны. Хурзукну да, Къарт Джуртну да сюеме, эгечлерим сюйген кибик анамы. Къасбот туугъан кёзюуде Учкулан Къарачайны бек эски эмда уллу эллерини бири болгъанды. Анда сёзге чемереле, чамгъа, накъырдагъа, самаркъаугъа устала, джырчыла, джомакъчыла кёп болгъандыла. Багъырлары да ол джаны бла кишиге ал бермегендиле. Къасбот сабий болуп, тийреде къартланы таурух айтханларына, тойда, оюнда джырлагъанлагъа, къобуз сокъгъанлагъа сюйюп, талпып тынгылаучан эди. Тепсерге да бек тырмашханды. Элде эм уста сыбызгъычыланы бири Къасботну атасы Багъыр ариу халили, ачыкъ, чомарт адам болгъанды. Алай а саулугъу къолайсыз болгъанды. Адетдеча, ауругъанны кёре хоншу-тийре, джууукъ-тенг Багъырны кёре келе эдиле. Багъыр алагъа разы болуп, заманын ашырыргъа таурухла, тюрлю-тюрлю эски хапарла, нарт таурухла, дагъыда башха сейир затла айтыучан эди. Сора кесини ууакъ тенгчиклерини эрикгенча неда арыгъанча кёрсе, сыбызгъысын алып, тюрлю-тюрлю макъамла согъуучан эди. Ала кеслери аны муну сокъ деп тилей эдиле. Сора кёзюу сабийлеге джетсе, ала да кеслерини билген затларын айта эдиле. Алайда керти эришиу башлана эди. Сабийлени бири: «Эртде биреу бар эди, темир тиреу бар эди, таш тегене бар эди, агъач элек бар эди», — деп башласа, экинчи да аны бошарын сакълап туруп: «Бара-бара баз тапдым, базны ичинде таракъ тапдым, таракъны аммагъа бердим, амма меннге баппу берди, баппуну итге атдым, ит манга кючюк берди», — деп тебирей эди. Багъыр башчылыкъ этген бу аламат сабий оюн аны бла да тохтамай, къызгъандан къыза, сейирден сейир бола бара эди. Ол эришиуледе Багъырны джашчыгъы барын да оза эди. Къасботну сабий заманларындан хапарланы 1967-чи джыл августну 5-инде Къарачай шахарда 90 джыл болгъан Алботланы Шогъайны джашы Магометден джазылып алыннгандыла. Бу хапарлагъа кёре, Къасботну фахмусу, джырланы сюйген сабийни заманында огъуна ачыкъ танылгъанды. Абадан болгъанында уа джау джиплеге ёрлеп, кёп кере ёч алгъанды, уста тепсегенди. Эмилик юретиуню, ат чапдырыуну, атда ойнауну айырып бек сюйгенди. Байрамукъланы Маулан джырчыны сабий заманындан былай сейир затны джазады. Учкуланда бир уллу къууанч болуп, анга саулай ёзенде белгили адамла, тутушуучула, джырчыла, джау джипге ёрлеучюле, ат чапдырыргъа устала джыйыладыла. Белгили джырчыла джырлап бошагъандан сора, кезиу гитче джашчыкъгъа, Къасботха джетеди. Анда джырла деп къоймагъан да Къочхарладан болады. Кёп тукъумну адамы джырлады, Къочхарланы тийреден киши джырламай къалыргъа башлады, деп къысады ол Къасботну. Тилерге къалгъанларында джашчыкъ джунчуй-джунчуй джырлап башлайды. Джазгъы къырдышха кюйюзлени джайып олтургъан къартла бла джашла бары шум болуп къаладыла. Адам тюл, кёк джырлагъанча, джууукъ таула зынгырдайдыла. Джыр бошалгъанында къууанчны тамадасы аны чакъырып, джау орундан кесип тигим узатады. Къасботну атасына уа: «Сени джашынг бизни халкъны атын айтдырлыкъды», — дейди. Къочхарланы Къасботну сыйы халкъны ичинде бек уллу болгъанды. Адамла махтаулу джырчыны джырларына тынгыларгъа бек сюйгендиле. Хар къайда, къошлада, тойлада, башха джыйылгъан джерледе Къасботну джырларын халкъ джырлайды. Бир джолда уа Къасбот Джанибекланы Аппа бла тюбешгенди. Джырчыла тюбешгенлей, Багъыр улу: «Багъыр улу Къасбот деген менме, сен а кимсе?» — деп соргъанында: «Сен Багъыр эсенг, мен къалай, сен къалай эсенг, мен да алай», — деп джууап бергенди Аппа да. Джырчыла кечени, кече узунну айтышхандыла. Бу эришиуде, халкъда джюрюген хапарлагъа кёре, Къасбот хорлагъанды. Алай болса да, Аппа кесини хорланнганына санамай, быллай назму сёзлени айтханды: «Къабыргъада къалайла, джетмегеннге джалгъайла, къалай улу Аппадан Багъыр улу Къасботну сайлайла. Огъай, ол тюз тюлдю, Аппадан иги тюлдю, аны къонакъды деп сыйлайла, мени хорлатдынг деп къыйнайла». Багъыр улуну Уллу Октябрь революциягъа дери этген джырларындан бизге талай джыр къалгъанды. Сёз ючюн, «Хорасан», «Айджаякъ», «Дебош», «Эски аскерчиле», «Сандыракъ», «Къанамат», «Джангыз терек юй болмаз», «Джылкъыда», дагъыда башхала. Къасботну «Къанамат» деген джырын халкъ бек сюйюп, джыйылгъан джерледе джырлагъанды. Аны юсюнден бир-эки сёз айтайыкъ. Джыр керти болгъан затны юсюнден этилгенди. Къанамат Эбзеланы Алийни джашы Тёбен Тебердиде джашагъанды. Бир джолда элни старшинасы Джаубаланы Токъмакъ законнга, патчахха терс къарагъан элчилени тутаргъа деп буйрукъ алады. Ол зат бла хайырланып, кишиге хаталары болмагъан Эбзеланы Къанаматны, Эбзеланы Къасботну, Ёзденланы Гыкканы кеси ала бла тик болгъаны себепли тутуп тюрмеге ийгенди. Ючюсю да къачып, абрек чыгъадыла. Таулада, ташда, агъачда 7 джылны уллу инджилип джашагъандыла. Ол къыйынлыкъ джашаудан эригип, ючюсю да быллай оноу этедиле. Къанаматны Учкуланда эски танышы Гюллю улу Хаджибекирге барып, кечмеклик излеп, тилек къагъыт джаздырыргъа. Алай а ол иш была оноу этгенча болмайды. Гюллю улу къагъытларын джазаргъа сёз берип, джашланы сауутсуз этеди, ызы бла законнга билдиреди. Была тургъан юйню тёгерегин мыртазакъла аладыла. Былайда Къанамат ёледи, тенглери уа Сибирге ашырыладыла. Къанаматны терслиги болмагъаныны юсюнден джырны биринчи тизгинлеринде огъуна айтылады. Эбзеланы джигит туугъан Къанамат, эки кёзюнгден сени джууп къан агъад. Этер эдинг санларынга, бош болсанг, сени ургъан итле бла къазауат. Джарыкъ джулдуз таугъа айланып батады, ой, Учкуланда бир тулпар ёлюк джатады. Жырда Къанаматны жауларыны эки бетликлери, сатлыкълыкълары, мурдарлыкълары кёрюнеди. Айып чёлюнде бир жигит туугъан Къанамат. Эки да кёзюнгден а ма сени жууп къанагъат. Этер эдинг а сен санларынга бош болсанг, о сени ургъан итле бла къазауат. Чыкъгъан эдинг а да сынты къабакъдан а бирирек. Ма 7 жылны да айланнган эдинг хазирет. Жюрюген кеченг бир кюнюнге ит болуп, кийген кийиминг а ма сирке болуп, бит болуп. Ай таугъа айланып а бир жарыкъ жулдуз батады. Учкулан элинде да ма бир тулпар ёлюк жатады. Жаргъан дохтурла сени башынгы сылайла. Тиширыула сени тюрсюнюнге жылайла. Жырчы кеси айтханнга кёре, ол Айжаякъны жырлагъаны сайын жаш заманы эсине тюше, кетген кючю орнуна келе, жюреги жангыдан къууаннганды. Багъыр улуну таныгъан адамла айтханларына кёре, ол халкъ жырланы аламат жырлагъанды. Акъбийче бла Рамазанны уа айырып бек сюйгенди жырларгъа. Халкъда аны юсюнден былай айтадыла: бир жолда тойда Пача деп бир жаш халкъ жырланы жырлай келип, Айжаякъны башлап тургъанлай, Къасбот кеси алайгъа келгенди. Жаш асыры аламат жырлаялмагъанды. Багъыр улу уа аны сансыз кибик этип тынгылап тургъанды. Пача Айжаякъны жырлап бошап, Акъбийче бла Рамазаннга кёчгенди. Бозадан тойгъан жаш бу жырны да осалыракъ башлагъанды. Ол заманда Къасбот тёзалмай: «Къой, къой, иги жаш, сен ол жырны багъасы жокъса», — дегенди. Энди Багъыр улу сюйген Акъбийче бла Рамазан деген жырны юсюнден бир талай сёз айтайыкъ. Бу кюу керти болгъан затны юсюнден этилгенди. Огъары Тебердиден Болурланы Акъбийче Ташкёпюрден Рамазан деп бир жашны сюйгенди. Рамазанны атасы жарлы элчи болгъанды. Акъбийче анга тюберге боллукъ чюреликлеге да къарамай, Рамазан бла бирге жашауун этерге таукел болуп, анга къачады. Къызны жууукълары ызындан барып, сыйырып, рахын этгинчи къамчиле бла тюйгендиле. Акъбийче ёледи. Таулу тиширыуну эркинликге талпыгъаны, зорлукъ бла тюбешгени жырда ариу суратланадыла. Мен баргъан эдим Уллу Тебердиден Ташкёпюр элине къонакъгъа. Башыма да къалгъан тайра мен жарлымы да бир тауруху бла жомакъгъа. Теберди аягъына биз алай жетгенлей, бир бёлек атлы кёрюндю. Аланы кёргенлей, сабий акъылым мени ташха, таугъа бёлюндю. Алларында келген ана да къарнашым, ол мени сарнатды, улутду. Шыбыла да кибик жетип ургъанында, саулай санларымы къурутду. Къамчиле да чулгъанып тиедиле къылдан ингичге белиме. Багъыр улу керти да кёрген, билген затларыны юсюнден жырланы этгенди. Къаспот 1940-чы жыл декабрны 24-юнде ауушханды. Сын ташында туугъан жылы 1834-чю, ауушхан жылы да 1940-чы жыл деп жазылады. Ётедиле жылла, Къаспотну жырлары уа кеси бла бирге ёлмей, аны атын айтдыра, халкъыны биргесине къалгъандыла. Биз, бу сагъатда жашагъанла, Багъыр улуну жырларын бек багъалатханыбызны юсюнден аллай фахмулу жырчыны берген журтубузну сыйын мийикде тутаргъа тыйыншлыды бу сагъатда жашагъанла. Аны юсюнден былай жазгъанды поэт Тюркланы Альберт: «Къууанч, жюрегиме сыйын, жерим кюнден кюннге жашайды ариу. Кёгюрчюнле да жашайдыла бизни элде, ала да сынамазла энди ачыу. Мен жашайма Къаспот туугъан жерде». Къаспотну юсюнден хапарланы жыйып, «Къарачай-малкъар жырчыланы юсюнден «Къара сууну къатында» деген китабында Ортабайланы Римма чыгъаргъанды. Ол 1981-чи жыл басмаланнганды. Фатима да эте, Фатима да эте, акъ марал атадым да атынга. Сюймеклигими да бир айтырыкъма да, жылы олтуралсам къатынга. Мен аллы бурунда сюйюп а башладым ариу Фатимат да атынгдан. Ингирге дери олтуруп турсам да, туруп кеталмайма къатынгдан. Сени башынгдагъы чилле да жаулугъунг юч къат кетеди да бойнунга. Сюйдюрюр дууа да салгъан болурмуса, бир къарарыкъма да къойнунга. Жарый келеди да ариу да маралым, къарамындан киши тоймайды. Тийре-дая бетле кючлю болгъанла да, къатыннга да жууукъ къоймайды. Сени сюйгенли да алтын а салдырдым белимде да кюмюш къамама. Сюймеклигими да бир тарыгъырма да, Байгьамар да кибик ананга. Жауунла жаусала, ойда нюр жаусун, ма сен жашагъан да журтлагъа. Ингир да хауагъа бир чыгъармы эдик да, Кюлтюстан да башы сыртлагъа. Кюлтюстан да башы тогъайча той-ой, маралла да была отлайды. Ариулугъунг ушай мёлек да балагъа, кюн сеннге айланып тохтайды. Сенден кёзлерими алалмай да къалдым, жанымы да санга бермесем. Айгъа да ушатып къарайма да санга, мен айны да кёкде кёрмесем. Фатима анда да, мен а ой мында, жетдиралмайма да къолуму. Ой тёбемде ягиш от жана турад да, кюн жерге тюшген болурму? Ай нюр жаннганды шахарда элибиз, Жанкъылыч а ойнай башында. Алтын а тюпчюгю жыртыбай келед да, байна къарачы къыз къашында. Кел да, акъ маралым, биз да ой кетейик, кёплени да кёлюн къалдырып. Суу салкъынлагъа бир айланырмы эк да, къомушха да кёпюр салдырып. Юйюгюз суу ариу, къайыкъла бла да ётербиз. Тау элледе ариу, биз къалай жашарбыз, шахарда эллеге кетербиз. Челдаякъ маралым, биз да ой кетейик, мен жер салайым да торатха. Москвагъа барсакъ, письмо да жазарбыз, Салима бла да суратха. Ой турса бойлада, келип а къарайла, Алтай къырда тарпандазлагъа. Шахарда саугъала алып да келирбиз, бетеу бригаддагъы къызлагъа. Кёзлери бла да ашап да къоялла, алып жулдузлагъа чыкъмасакъ. Тюнню да хауасы бетинги онгдурур, булутла артынга да букъмасакъ. Жерде жашаргъа да къоярыкъ а тюлле, биз ачыкъда кёкде турурбуз. Булутланы отхузлукъ этселе ойнанын, биз айда шатыр къурурбуз. Багъалы радио тынгылаучула, биз муну бла радио бериуюбюзню бошайбыз. Эсен къалыгъыз.